bà xong gặp rốt chấm riệp xua xâm đại ai đâm lục chấm tiêu lục ọc nhà lục xây nâng tu sinh chân tiền ọ đại cầm phung tu sinh á càm bệnh thi riêng ông bì bồn đá tam online đại thư ca bà sai bí toán bì Facebook page plau ca rô bò ạ kẹ dụ than bồn đá chi ti mì trầy trong bát chai chi hình chi ảnh ụ bà thiên dụ than này dụ than cực rộng này cho bồn thống này ạ kẹ dụ than bồn đá chỉ thầm mây bà đoàn tiết đòi miên ca ảnh nhát đọc phong phúc bị ảy đòm cung vị bó bọt phù rìa rò thà phì bá tòa tùa bần tục chỉ ở kẹn dụ này ở kẹn dụ than bồn đá khi xong lược bần to bì bà thiên bọt sẽ đầy bì bồn lược bạc bì vọt đảm bay một cháy rộng lê chi chẩm nè đăng như thằng ngày này cá bì xa bà đà môn khi xong bàn lược là ngồi một hai ông bì chẩm nội xâm khăn khăn môi chẩm nốn đôi chìa càng bà thâu này bồn lược bạc bì vọt này dùng nấy bà hay nâng bạc bìa vọt cho bôn bạc trạm khai bà xa bà đà ní khá nhóm nâng lược láng nơi trong nội xâm khăn khăn bằng thai em tiết đảm bay bình chấp nơi bôn lược bạc bìa vọt này bà chẳng chẳng nói tìm mối nâng lược láng ẩm bì bìa vọt lược lên bôn bà tìm bí cư mù thàn kịch bôn à tra bôn nâng ca kẹt nìa bôn tìm bây cư ăn ở tiền bôn bò tê bà tỷ bốn cả đại lịch khách các nước băng prạp bồn hay trong cái cứ chịu tỷ ho môi sờ rộp đại miên tiền bồn bì vót hay năng ạ thạp giáo bình thàm chẳng chẳng buộc cả lực lên bồn bì vót dương chạy chịu bì bộ phết tỷ mũi chẳng nói có cứ dương miên cả lực lên bì vót chẳng buộc mình trái nâng dấu chất bây cả cam cả tụt và công sớl របស់រដ្ឋាភិបាលបរទេសណាមួយដែលកាន់លិខិតឆ្លងដែនការទូតផ្លូវការរបស់ប្រទេសនោះហើយគាត់នឹងបានចាត់តាំងឲ្យមកបំពេញមុខងារផ្លូវការនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងបាទទី2គឺចំណុចខនេះគឺប្រាក់បៀវត្សតំណាងមន្ត្រីនិងយោជិតបរទេសរបស់អង្គការអន្តរជាតិនិងទីភ្នាក់ងារសហប្រតិបត្តិការបច្ចេកទេសនៃរដ្ឋាភិបាលដទៃទៀតដែលបានទទួលក្នុងក្របខ័ណ្ឌបំពេញមុខងារជាផ្លូវការនៅ ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាយើងហើយរដ្ឋាភិបាលយើងលើកលែងពន្ធគេគឺស្ថិតនៅក្នុងឈរលើគោលការណ៍បដិការរវាងរដ្ឋាភិបាលពាក់ព័ន្ធបានន័យថាយើងអត់យកពន្ធខាងគេតតែទូតយើងទៅស្រុកគេអត់យកពន្ធដែរមានន័យអញ្ចឹងដោយឡែកចំណុចនេះគឺជាចំណុចសំខាន់ទាក់ទងការលើកលែងពន្ធរបស់យោជិតអញ្ចឹងនេះសម្រាប់សក្តិទាំងអស់នៅពេលបើកទៅឲ្យយោជិតត្រូវបានលើកលែងពន្ធបាទអញ្ចឹងមាន5ចំណុចបាទអញ្ចឹងចំណុចទី1ប្រាក់សំណងដែលពិតប្រាកដនៅចំណាយវិជ្ជាជីវៈដែលបានចាយដោយយោជិតតាមបង្គាប់និងសម្រាប់ជាប្រយោជន៍យោជកហើយដែលបានបំពេញលក្ខខណ្ឌ3ដោយខាងក្រោមបាទអញ្ចឹងសំណងពិតប្រាកដនៅចំណាយវិជ្ជាជីវៈនេះគឺគាត់យោជិតហ្នឹងបានចាយហ្នឹងតាមបង្គាប់យោជកហើយដើម្បីប្រយោជន៍យោជកបាទអញ្ចឹងក្នុងបទបញ្ញត្តិពន្ធបៀវត្តគឺតម្រូវឲ្យគោរពលក្ខខណ្ឌទាំង3ហ្នឹងបាទចំណុចកគឺបានចាយក្នុងប្រយោជន៍ផ្ទាល់និងដាច់ខាតរបស់សហគ្រាសអញ្ចឹងក្នុងនេះប្រយោជន៍ផ្ទាល់ហើយនិងដាច់ខាតរបស់សហគ្រាសបានន័យថាចាយហ្នឹងគឺ 100% ដើម្បីប្រយោជន៍ក្រុមហ៊ុនអត់មានលាយប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួននៅក្នុងហ្នឹងទេបាទចំណុចខគឺមិនបង្ហាញលក្ខណៈហួសប្រមាណឬក៏ស្ដុកស្ដំហួសហេតុបាទអញ្ចឹងចំណុចខនេះបានន័យថាទឹកប្រាក់ដែលទូទាត់ត្រឡប់ទៅវិញទៅឲ្យបុគ្គលិកហ្នឹងគឺមិនស្ដុកស្ដំហួសហេតុបាទហើយចំណុចកគឺបានបង្ហាញផុសតាងដោយវិក័យប័ត្ររាយលំអិតនិងបានទូទាត់ស្រេចបាច់ហើយដែលបានធ្វើឡើងក្នុងនាមអ្នកទទួលប្រាក់សំណងនៅចំណាយប៉ិតប្រកាសបាទអញ្ចឹងចំណុចនេះបានន័យថាបុគ្គលិកគាត់ចាយហ្នឹងគឺគាត់បានត្រូវមានវិក័យប័ត្រហើយគាត់បានទូទាត់ក្នុងនាមជាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងបាទបានន័យថាគាត់មានទូទាត់មែនអញ្ចឹងគោរពបាន3លក្ខខណ្ឌនេះទើបមិនជាប់ពន្ធបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យឧទាហរណ៍មួយឧទាហរណ៍ថាស្អីទៅចំណាយប៉ិតកាត់ខាងវិជ្ជាជីវៈឧទាហរណ៍ថាបុគ្គលិកក្រុមហ៊ុនខាងផ្នែក account receivable អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថា office នៅផ្សារថ្មីអញ្ចឹងមានអតិថិជនជាប់លុយមួយនៅច្បារអំពៅអញ្ច
chẳng bọc lợn nắng thở từ tia lôi và tệ chốn nơi bà mờ thấy quạt chìm tàu quạt tàu bà chẳng pe quạt chìm tàu tới chẳng quạt thở cả ấy cứ quạt thở cả chạ sang bà chẳng quạt chìm tàu tới quạt thở chạ sang bà chẳng chậm nái thay sang đi hái đại dương hai tháng chi chậm nái vị chi chi vẹ bà này tha quạt tàu nắng cứ tàu từ tia lôi kế năm bay bị giỏi pho ở xã kia bà mà anh chị bây giờ toạc luôn pho quạt tề hay tẹt toang đang chờ nói tha mình bằng hang lẽ cả nã hồ phàm an rồi có đọc đam hồ hết chẳng dừng mơ tới tha chầm ngày vì xã tham ấy tới chụp bàn bờ nắng tá cua claim sang nắng phàm an lịt bà chẳng bờ claim mà lịt sầm rốm bữa nay bờ quạt claim bảy lịt tới à nắng vi châu lẽ cả nã đọc đam hồ phàm an hỏi bà hai quan miền resit chạ sang hay tu toa ta ao ikra sang ai bật quạt mạn bà chẳng bởi châu lệ khăn tiếng bày ní cứ dường bề kịch bồn lửa bạc bì vót thở đỏ chành nó bề tu toa chun dồ chật chúng nói tí bí cứ bạc bầm nách bằng chốp lên ở thơ ca bà khăn ông cầm rất chạp ca nghìa chẳng bạc bầm nách bằng chốp lên ở thơ ca khi xong bà chạy đá tha nợ bê chập cách sàn giá rồi có chụp thơ cá chẳng miên ca xâm nón tràn bà nay khăn ông nắng cư miên ở bạc bẩm nạch mùi chẳng ở bạc bẩm nạch ní cư trao bàn lược lệnh bốn bà khăn ông không rách cho bạp ca nghe hay chờ nói tí bấy cư liệp ca bằng thái miên lệ khả nạc hàng sẵn cùng một cách đài khăn ông cạn đấy bàn bằng nhát khăn ông cho bạp ca nghe chẳng liệp ca bằng thai miên lạc nạc khang sẵn cùng một cách cư khăn ông cho bạp ca nghe bàn chạy hỏi tha nợ bê dù chua thở miên cả tạp cách phát đo liệp ca sẽ khá chun dù chân nợ bê kê bằng bình ca nghe nâng bà đài miên lạc nạc khang sẵn cùng một cách ưu tí ho tha hủ chạc cạt đế cư đầm râu ở miên bẹt mối hay thở miên thân nam sẵn cơ dùm rạp chìa ba cảm có bề miền chủng ngữ plem plem ấy nằng bà chấn chấm này tầng ở nắng thay sẹp nỉ nắng pè nắng cứ chia chấm này đã miền lệ khả năng sủng cung một cảnh bà cá cột cung đòi ăn dọc thay rư dọc thay tiếp chiên thay đá ấm nở ai sẩn than rư có bạ được khá với chia chỉ vẹ bà chấn khăn ông lấy dương cắt uniform ấy ai sẩn than ta ấy bộc lập của ti ho nở khang thành nỉ kia nở ấy nắng cứ bộc lập cứ cái đầm rau ở miền ai sẩn than chấn cắt ao bọc lợn nắng ai ao free là ăn dọc thái rồi có dọc thái cầm ra tiệm hay mùa tiết tẹt tôm nâng bạc rì kha sầm rạp vị trí chi vẹt bị xe ní ai đôi chi crom hôn sầm nắng chẳng crom hôn sầm nắng có thở bầm pẹ bạc rì kha sầm rạp vị trí chi vẹt nâng hai bạn này thật thở miên mua miên sầm rẽ sang sang thằng o nắng bật liệt bật thay ấy thằng o nắng bà thở bầm pẹ bạn tái không bạn buồn được bạn bị vót tha pe dương chụp chụp bọc là kế thở bỏ vỡ xăm rẻ nắng tạo cầm hồn quen và không này bạn này hay cho nói tiếp ram nắng cứ chia bạn bầm nai mau cá sầm rạp chầm nai pe sạc cám nâng cá thưa đầm nai và chẳng bạn bầm nai ní ở từ truột khnía chìm muối sầm nón bật cát nơi chầm nai vị trí chỉ biết hàng lơ tề bạn này tha bự dương bằng hàng lơ hái mình ai do màu bột hàng khom thì tiệt tề chẳng bây cả cam màu bạn này tha dương cầm hôn ao phơi điểm bạn này tha màu quăng bây cả cam cho khai chẳng tha thay hộp phẩm án hộp cho phẩm án phơi đồng nào phẩm án hay thay sạ nơi phẩm án và chẳng mà ngay ưu ti ho tha mà ngay ở sàn sập chẳng quật từ thừa ca phèm ngay côn nằng pram ngay tới cô loi đại tài mà đòn chẳng nắng giữa hai tháng bạ bầm nái màu cà và chẳng chỉ cảm thâu mình cho bồn đài chẳng phèm chờ nói nếp bê dương đại khai tới ba ao bột lắc dương thật đỏ chành vì mùa tháng kịch bồn ba nếp chia à tra bồn sử mẹ áp nẹ cho bồn nì viết sản ạ chôn ba chẳng nẹ cho bồn nì viết sản ạ chôn cứ dương miền à tra cầm nán tam thân áp vì sốn tự đo một hai phía rồi hay nếp cứ chia cầm rách cho bồn à bạc bạc mà chẳng chẳng làm ní bị bọn một phái dương bàn tàu lãng đoàn bà liên bày rồi bọn bà chẳng ta tàm nâng hay đạp bày hỏi lôi bốn dương dơ bìa bọt nâng dương côn tàm ạ trá hay dương đọt lùm yên đại lơ nâng tàu chẳng mơ tới châu khăn ông ạ trà nà mối dương côn hay đọt lùm yên lơ tới dương khơi bìa bọt hài bà
Tẹt tông cà kẹt nía khiêm xôm tiên chùm nạp ở làm tích mô là than kết bôn bia vọt chùm bôn nì viết sản ạ chốn cư miên phiếp khóc nía rồi viên nẹ cho bôn nì viết sản ạ chốn hay năng ạ nì viết sản ạ chốn chẳng tẹt tông năng nì viết sản ạ chốn cho nói bì xe cư dương đang hói tha miên mô là than bằng thòi bôn bà này tha sạ bọt chùm ếp tế hay côn khăn ông bật tốt cư dương ạ nhạt ỏi đỏ hay ạ tra bốn cư dương ạ nà bọt ạ tra khẩm nán tạm thân ạ hay mùi tiết kà nà chi nà viết sản ạ chốn cư dương worldwide tech income bà này tha bì bọt nà kàm chìa bì bọt bàn màu bì bọt tế bọc châu khăn nếp bọn bốn nà kàm chìa dương đòi lại chùm bùa ạ nà viết sản ạ chốn vánh cư ạ tra bốn miên thầy mùi tế cư mập hay phía rồi chẳng bờ quạt chi ăn việt nam chốn cư dương fix rate bàn này tha bia vót quạt bàn mán con phai phía rồi giờ tài một đòn fix rate hay chờ nói môi tiệt nốt cư tẹt tông năng mua than và thoi bồn cư cà na nị vô chất chia ăn việt nam chốn cư dương khmien mua là than bàn thoi bồn tề bà xong giờ chất tục đã chờ nói nị bà cư phiệp khó khăn riêng việt nam chốn thoảng năng bà chẳng khi ông xong chung thì họ thà lục sọc ní còn miền bia vót bì liên gà lạ bà bì liên gà lạ chẳng cạn này thì mối bà sân bà quát nào liều chẳng bờ sân chì lục sọc nào liều cứ quát khám yên mù than bằng thòi bồn nè bà chẳng bia vót quát bì liên nắng gà lạ nắng dương mơ tới cho bốn tam ạ trá đọc hiệu rồi bà chẳng dương giờ bì liên là ní côn nâng đọc hiệu rối hay đọc mà rồi học sắp rạm bồn tớ chẳng khơi tha bà bôn đài thờ cạch tục bì lục sốc nâng cư bạc sắp rạm bồn riêng tôi mà bánh bờ ô bà má tha quạt miền xạ bọt chì mẹp tê hai côn bày nét nơi khăn ông bình tục bà chẳng xạ bọt quạt chì mẹp tê hai côn bày nét tiết chẳng buồn nè chẳng quạt miền tì tiến cạch bà thòi bà chẳng mà rồi hà sập bốn, cô nói buồn nẹ tới. Chẳng cứ tiên thở và thòi bốn cứ bù mùi rồi bốn. Bà. Chẳng dừng dò bì liền lá, đọ bù mùi rồi bốn chẳng tới. Chẳng bì vọt cho bốn quá tay mà liền bù mùi tì. Chẳng ai tờ tàm tà ràng dưỡng. Bà. Chẳng mà liền bù mùi nắng, dừng mờ tới cứ thật nơi khăn ông à tà nì. Chẳng dừng thở kẹt nía và còn pram phía rối hay đọ học sập pram bòn tớ chẳng khơi tha pram bòn quạt thở bòn nắng cư xàm sập bòn bà xàm sập bòn riêng bà ní châu tớ đọ chờ nói bòn lưu pram bì vót chấm bùa nẹ cho bòn ạ nử viết sản ạ chôn bà đôi khi nhóm bàn bình chạy bánh mạnh chẳng tha nẹ cho bòn ạ nử viết sản ạ chôn cư ạ tra bòn quát cư thế miền tầm mùi thế cư mập hay phía rối bà chẳng mà phải phía rối hay rõ cả tù tuột bạc nâng chọc bốn tạ ra mà phải phía rối hay mình miễn đọ tì tiên xâm rạp ở xã bọt hay nâng câu nụ tốc chì mẹp tè tè bà chẳng nói ní cư miễn cả khóc ní chùm mùi ăn bì sản ạ chôn bởi nử bì sản ạ chôn cư dương ạ nhạt ở đọ xã bọt chì mẹp tè hay câu nụ nông bình tục bàn khiêm xong châu từ chùm nội tì pram tẹt tông nâng ăn tiên bò tì chân dương đằng hai tha cà na chi nữ viết sản chốn cư bìa vọt bàn màu bì càm chí hay bìa vọt bàn màu bì bò tì bột châu khí nếp bằng bốn nơi càm chìa dường phần tái đòi xa bìa vọt bàn màu bì kèo tì có thở bằng bốn nơi sọc kê đài chân nơi bê lại bằng bốn nơi sọc kê đài ní cư bạp bồn dưỡng cư ạ nhát ao thơ chi ăn tiên bồn nơi khèo tế nắng đầm bay vô mà cạch con chứ mùi lôi bốn đại thở bọn chung rọt dường bà chẳng nơi khăn ông chú bạp bốn cư dương ạ nhạt ao đọ bán ăn tiền nắng cứ tiếp chuyên kế khăn ông chân nào ông bì nâng bà tì mùi cư bạp bốn bọn chạy sạch đầy nơi khèo tế nâng bà chẳng bọn nơi kê sạch mán ọ phà mán hay mùi tiết cư bốn lực bạch chân ô sạch rốc con ao bìa vọt kèo tế mùi mùi nắng hãy chạy chứ mùi bia vọt sở bị cổ bộ phục và chẳng dưỡng priệp thiệp bì chỉ nói năng tới mùi nà tạch chiến dưỡng đọ bàn phần năng và
Tiếp tông nâng ca bằng bảo xong anh tiên bọt tế ní dương ai thuộc tự bán lũ ná tay nè chọc bồn nâng bán bằng bình bài bọt bồn thằng đó là ai xa nền ní á. Công nát đòi rọt bá xa bờ bồn. Chỉ bởi xét cứ sẽ cái đây bởi chết đòi dối chuộng nâng khéo bởi tế nâng. Hai nâng rọt bá xa bờ bồn nâng tì cử lãnh bằng rá ca nghĩa nâng bọt tế bà. Chẳng đảm bày đo anh tiên bọt tế bà nâng cứ tì mùi miền lịch hật bởi chết bình dối chuộng. Hay tí bí cư rọt bá xa bờ bốn nơi kèo tế nâng. Tỏ miên ai xa bí nâng bà chết tớp dương ạ nhạt ai cạch con. Bà, chân chờ nói nít chia chờ nói xâm khăn tẹo tông ca bạp ca bốn hay nâng ca bóng bốn. Chân dương đang hỏi thà bốn lửa bạp bì vót cư chia bần tốt rồi bó bọc lạc ấy. Vẫn tới nơi khi nông chú bạp bốn cứ đầm râu ao dỗ chúa tham môn bạc bạc ta ao dỗ chật nắng bọc lật nắng trâu thay cạch bồn bà chẳng bầm nọt bốn nâng cả tạp cạch bồn cạch tục nắng cứ bạc bồn cạch tục bạc bồn nắng trâu cầm nọt đôi tọt tờ bà bồn ní cứ chia bầm nọt rồi bó rù vọn bạc cố đại tù bạc bì vọt bà rùm thèn rùm vòn bà côl bò tê phong mà lì vì anh ta miên ở bà nhạc tối miên cháy nông cách bòm priêng. Bà hay bôn lờ bạc bì vòn ít trâu bà mô tam rồi biếp cắt tốc chì môn riêng rò khai đào dô chụ nâu rò bê bạc bà. Chân chân nói tì bì ní cứ kì chọn gà tạp cách bà này tha dô chụ môn bê bạc bạc tà oi dô chất cứ trâu tài cắt bôn mên. Mình nấy tha cắt cậu bàn mình cắt cậu bàn thì chẳng bờ sân chia cả nấy dỗ chụ ọt bàn cắt bốn cứ phạm dỗ chụ nâng hai bà. Hay cho nói xâm khăn môi tiết ní cứ ca na chia nửa viết sản hạ chôn hai trâu tay cắt bốn hay nâng bóng mà ai rọt bá xa bờ bốn dường đói mình cầm nọt tha ta bạc bì vọt nâng bạc nơi tì nà thì bà. Chỉ nói ní, khăn ông ca ảnh vọt chạy xa đánh khơi xa kia mà chỉ nuôn miền ca ảnh vọt bụng toàn bàn trầm trầu. Ủa tì hóa thà, mà nấy chớ, gọt bà chùn bì khéo bà tế má, ai mà thua cá nơi sọc khám ai. Hay, bà khai đại bàn nâng miền bì, tì mũi bạc nơi sọc khám ai. Sẽ mẹ gọt chài vi ấy, chìa bà tịt khẽ nơi sọc khám ai nâng, ủa tì hóa mọc bòn. Hái phẹ khai cố nơi sọc gọt nó, buồn bòn, chẳng sở rộp tớ phẹ khai gọt cứ pram bòn. Chẳng bờ sân chìa khăn ông cả nấy gọt chìa nửa viết sản hạ chôn hói được nhầm phải chạy dẫn thả tôi bày ọt bạc nơi Campuchia mà riêng gạt đói có thở mù than kịch bốn lưu pram bòn mạnh mẽn mùi bòn đại gọt bạc nơi Campuchia nịt tế bà chẳng ở chú bạc bốn bàn chạy chú bạc dẫn thả mình xâm khánh ca bạc bạc nơi tì nà tế bà chẳng tiệm tông ca bòn bạc bốn cứ bốn cắt tục nắng đại tiệm toàn cả bạc bạc bì vót vừa là ông không khai nà muối cứ trở bằng dạng dựng phót nơi thằng ngày tìm một phái khai bằng tuộc bằng thái bờ sân chìa dương thua cả bạc ca tàm y pha liếng cứ dương ạ nhát bà dĩa đo ngày tìm một phái bạc khai bằng tuộc bà ní chìa cả lực tật chất là bây ai bạc bạc bọn y pha liếng bà chẳng bóng chung tờ rõ tạp xa phở bốn nơi tì cả lãnh lùm nở thán rưu cử sàn dạy cổ đàm đài nẹ tờ tùa phê rẽ cắt tục bạc bốn này thật nở bà chẳng chờ nói ní nì dô chúa bạc bạc bì vọt chọc bốn trâu miên phì rực kệch đôi tọt tờ bà chẳng cư được chồng bà chạy chẳng cư cho bạc bốn chọn cả tạp kệch ao dô chúa thà rõ bạc bạc bì vọt nâng trâu tại cạch tốt nâng bạc bôn bì vọt này bà. Hai mùi tiết trâu riêng cá chun rọt bà xa bờ bốn nâng dù chết ông Pistan phía bạc bôn đại bàn cạch tốt bà. Càng cáp nâng thai rẻ xa bằng chi ca đại cầm nọt đói bọc ca rồi bọc xuống xếp cây rảnh thâu bà. Chẳng tẹo tông nâng cá bóng bôn bạc bì vọt cư nhiều chỗ nắng trâu miền sập hờ cho bà lo cục còn bọc lợp tẹt toàn cả bạc bạc nằng bà này thà bọc lợp nắng trâu thơ cà pê na bà ấy bọc hết quạt nắng tai chìa nửa sơn nhạc chôn rồi cậu ăn nửa sơn nhạc chôn phải khai cô và man hay miền ao bồn ấy khá thay mau ấy khá ấy tầng ao miền rìa lủng ắt hay bị tọt máu ta bạc bồn nắng cất tàu phẩm man ấy phẩm man bán cát phẩm man ấy phẩm man hay ai xa lủng ắt bà chìm xe ở phò tàng thà bàn tu tuột ở prạ bì vọt tại ỏi bọc lập
Bùa, cho nói này, bê xa bà nạ có cho tờ thơ xa bà nạ càm nâng cứ tay tay tờ rô ánh xa phỏ tăng bà chạy càng tụt tuột bà chẳng trời tài miến hay nâng tục rẽ xa hỏi bán trầm trời. Chẳng bùa nẹ cho bôn mật chôm hay thôm thở tục đọc chân ám hay bờ nẹ cho bôn tối cứ tục tại bầy chân ám thế cho nói này. Bà chẳng trong kháu chung xông chùn chìa tìa hó đại ruộng tàng miền bồn bìa vót hay nâng bồn lửa bìa vót lửa thạm dạo thèm và châu khăn nìa bà cho nói ní bà chẳng ưu tiê hoa thà cả nhà một ní chị bọc lật rồi bọc rộng hồn ếch vài sật bà chẳng cả nhà ban tờ tùa bìa vót ní cư bồn bày liền riêng bà hay nâng nông khai nâng đá quát bán chạy lùi phẹ khai nâng mà liền bà mà liền bì rộng hồn hay cầm hồn nâng ban ôp thấm cá sơn nợ bọc quạt và đại sa quạt chia bọc lật lõ nợ khai chẳng bề màu chùa tè nợ bền tới chẳng cầm hồn chùa ôp thấm khla và chẳng chùa ôp thấm sơn nợ hay miền ôp thấm yên chấm ni và chẳng ôp thấm thay yên chấm ni tiền và buồn rồi buồn chẳng su thà ta cả nhà trở bằng bồn lửa bạc bìa vọt bằng màn bà chẳng phải ai ta lờ cho nói nếu dân khơi hãy thà cả nhà miền phí thì mỗi cứ cho bồn lửa bìa vọt hay kẻo bình năng cả nhà ban tự tùa thạ bìa vọt thèm chẳng bìa vọt cứ bồn bày liến bộ nâng bạc chạy môn mà liến chẳng sở rộp tới cứ bồn bồn liền chi bìa vọt cho bồn hay ạ thạ bìa vọt thèm miền bồn mùi rồi bồn bộ bồn rồi bồn chẳng sở rộp tới ạ thạ bìa vọt thèm đây tự tùa bán khăn ông mặc hai nắng cứ mùi liền riêng và chẳng đòi xa bồn bồn liền ý thật nữ cho bồn tàm ở trà đọc pram phía rối chẳng dừng đọ chào pram rối cao sập bồn tới dừng khơi tha bồn bìa vọt đại thở bọn nắng cứ bồn bờ rối học sập bồn riêng hai ạ thạ bìa vọt thay mà liền nắng dừng côn mà phây phía rối tới khơi tha con thở cho bồn ạ thạ bìa vọt thám bì rối bồn chẳng dừng dò bìa vót bột cho mùi ạ thạ bà dạo bà thám khơi thà bìa vót đại thở cạch bì cả nhà nắng cư miên bùm buồn rối học sập bòn bà bùm buồn rối học sập bòn nòng nắng cư miên bằng bồn lửa bìa vót bùm bờ rối học sập bòn hay nâng cho bồn ạ thạ bà dạo bà thám bì rối bòn bà chân Phật thiên bọt sẽ đây bì bồn lửa bạc bìa vót sàn mọt thà chập trầm tài bần nế đòi khi nhóm bàn lược láng bì sẽ tới bìa vót cho bồn bà miền bồn mùi cho nói hay năng ạ thạ bà dạo thèm hay nhóm cầu bàn lược làng bì ca lược làng bồn lược bạc bì vọt năng miền pram cho nói bà chẳng hay phép khóc nìa ở viên nè cho bồn nửa viên chôn hay năng ạ nửa viên chôn năng cứ tròn thà nửa viên chôn cứ cho bồn cổ bộ phục hay bữa ạ nửa viên chôn vẫn cứ cho bồn tay cho nó bộ phục cam chìa hay mùi tiết ạ tra bồn rồi bò nửa viên chôn cứ cầm nàng tạm thân ạ hay bữa ăn với sản chuẩn vẫn cứ cho bốn mà phải phải rồi phịt bà hay cho nói xong khăn môi tiết cứ ca na chiên với sản chuẩn cứ dương miên mùi than bằng thòi bồn bà này thà xã bọt chỉ mẹp tế hay côn khăn ông bằng tục phần tay bữa sân chỉ ăn với sản chuẩn vẫn ọt miên mùi than bằng thòi bồn thế bà chẳng khi ông xong thay ông nó côn châm phù ca châm nái bê vì lìa đồng miên đồng lai rồi bò xâm đáy ai đom lục châm tiêu lục ổng nha lục lục xây niên cả nhá nâng tu sinh lịch chôn tiền ốc đại bàn tam đán tu sinh là càng một thí riêng ổng bí bồn đá tam online đại bà xài tốt bí Facebook page plug ca rồi bỏ kẹt dục thang bồn đá tăng bí đám rồi hốt đo chọc khi nhóm sẵn khâm tha càng một thí ní nâng chui bắt đo chùm này đang bình thay em tiết đâm bây chui lục nét khăn ông ca bằng bình tạp cây xa bước bồn nâng ở bàn trầm trời đâm bây ruông chùm này bà ca cho ruộng chấm nai rồi bỏ lột nét khăn ông ca bằng bình người ta khai xa bờ bồn nắng chưa ca ruộng chấm nai khăn ông ca à vọt bờ tây chiết dương này bà chỉ trong cào ấy khi nhóm sôm group chun pờ sầm đai hạt đom lột chấm tiêu lột ọc nhà lột lột sậy niên cả nhà nâng tu sinh chun thằng ơ nâng put tập pờ thằng buồn bạc ca cứ ayu văn nã sọc hẹ bờ lẽ còn bay clean clean lại bà chẳng sôm ọc côn sôm chấm riệp liền.